Dyma ein cyfle ni. Gyda'n gilydd, mae gennym gyfle i siapio dyfodol ein gwasanaethau a'n cymunedau lleol. Mae gwasanaethau lleol a chyfleusterau cymunedol dan fygythiad oherwydd y gostyngiadau mawr mewn gwariant cyhoeddus. Mae'ch cyngor sir yn effeithlon ac yn arloesol. Rydym yn cynorthwyo ac yn gweithio gyda phobl leol i ddod o hyd i atebion lleol a fydd yn para tu hwnt i unrhyw newidiadau mewn gwasanaethau cyhoeddus lleol. Fel cyngor, rydym wedi arbed dros 22 miliwn o bunnoedd dros y 3 blynedd diwethaf. Wrth wneud hynny, rydym wedi llwyddo i ddiogelu gwasanaethau allweddol ar yr un pryd, gan gynnwys cynnal a chadw ffyrdd, cadw cymunedau'n lân ac yn daclus, canolfannau hamdden, ysgolion lleol, gwasanaethau bobl hŷn, pobl ag anableddau a phlant sy'n agored i niwed, a chymorth lles. Sut ydym wedi gwneud hyn? Drwy ostwng costau reoli a gweinyddu, gostwng costau gwasanaethau unigol a newid y ffordd y mae gwasanaethau'n cael ei darparu. Rhwng nawr a 2018, mae'r ragolygon yn llwm wrth i'r cyngor wynebu bwlch pellach o 53 miliwn o bunnoedd yn y gyllideb. Eleni yn unig, rydym wedi arbed 18.3 miliwn o bunnoedd tuag at y targed hwn. Rydym bellach wedi cyrraedd tropwynt. Heb eich cymorth bydd gwasanaethau lleol wynebu toriadau mawr. Pam hynny? Mae cynghor yn dibynnu ar gyllid grant y Llywodraeth i dalu am wasanaethau lleol. Mae'r grant hwn yn gostwng bob blwyddyn. O le mae'r bwlch hwn yn dod? Mae angen i ni ddod o hyd i arian i dalu am gytundebau cenedlaethol, fel cynllun lles bydd daliadau'r dreth gyngor. Rydym hefyd yn wynebu pwysau'r wasanaethau lleol, enghraifft mae mwy o angen wasanaethau preswyl a dydd ar fwy o bobl hŷn. Yna mae gofyn i ni dalu costau chwithiant, ac mae costau ein gweithlu'n codi drwy bethau fel diwygiadau pensiwn o'r sector cyhoeddus ac ytynwyd yn genedlaethol. Mae capiau asodwyd gan y Llywodraeth ar godi tâl am wasanaethau penodol yn golygu na allwn adfer costau, hyd yn oed os yw pobl yn barod i dalu. Ni yw un o'r cynghorau sy'n derbyn y lleiaf o arian yng Nghymru ac rydym yn codi symiau cyfartalog yng Nghymru o'r dreth gyngor. Mae'r lefel cyllido isel hwn yn ein gwneud yn agored i ostyngiadau cyllidebol sylweddol iawn. Beth yw'r opsiynau? Rydym yn gweithio'n galed i ddod o hyd i atebion, a chrydyn nhw gallan arben o ddeutu 14,000 o bunnoedd o'r 21,000 o bunnoedd sydd yn ofynnol ar gyfer y flwyddyn nesaf. Os gallwn weithio gyda Llywodraeth Cymru i ddod o hyd i atebion, enghraifft gostwng y cyfanswm y grant a gollwn, a derbyn cyfran o'r cyllid newydd ar gyfer iechyd i ariannu gwasanaethau gofal cymdeithasol a taliol yn uniongyrchol, credwn nhw gallwn wneud cam mawr ymlaen a bontio'r bwlch ariannu hwn lles pawb. Heb yr atebion hyn, bydd gwasanaethau mewn perygl. Mae rhain yn cynnwys gofal preswyl i bobl hŷn, gofal dydd i bobl sy'n agored i niwed, cyllidebau ysgolion, canolfannau hamdden, llyfgelloedd, cynnal a chadw priffyrdd a greunu ffyrdd yn y gaeaf. Beth allwn ni wneud ynglŷn â hyn? Erbyn mis Ebrill 2017, gan weithio fewn ein cyllideb, bydd rhaid i ni ystyried yn ofalus beth allwn ni wneud a gosod allan y gwasanaethau craidd neu wasanaethau gyfynol o gallwn ni darparu yn y dyfodol. Dyma ein cyfle ni a'ch cyfle chi. Mae cymunedau lleol yn cael siawns mawr i fod yn gyfrifol am gyfleusterau a gwasanaethau lleol na all y cyngor ei darparu bellach. Byddwn nhw'n gweithio gyda chymunedau i archwilio'r cyfleoedd hyn fel partneriaid gyda'n gilydd. Gofynnwn am eich ymynedd a'ch dealltwriaeth. Mae'n rhaid i ni wneud newidiadau. Camwch ymlaen a gweithiwch gyda ni. Dyma'n cyfle ni. I ganfod mwy am ein strategaeth ariannol a sut y gallwch gymryd rhan, edrychwch ar wefan www.siraflint.gov.uk/ein cyfle ni.